Bormon lek therong along ta ingdeng troxi kebra troxi Independence Day katalondun. Hamren rong supia long ta troxi kebra troxi Independence Day katalon pon. Saint Peter High School Siloni Janalong ingdeng troxi kebra troxi Independence Day katalondun. Karbi Anglong Labor Union KALU District Committee tu penta ingdeng troxi kebra troxi kechok Independence Day ka arni katalon pon. Kardon nili Abirta than banghi sami merli intik tharpi aprangsi Northeast Karbi life ke langara doan apan kardon ba jediklo kardon tangte pini prime time Abirta leng tonpen arju konikha Chokiola Police tumpenta troxi kebra troxi India Independence Day katalondun. Chokiola Police tumpen putirpi ponsi kedoan VDP atum chutong dun si Chokiola Thana long Adap porpai troxi ra chiti mapor man kedo India lama Chokiola Thana OC Ritupal senchua pen laba pangjarpon. Pai cekloni pai crepe porni troxi kebra troxi India Independence Day katalondun nang kokaputhak President Elison Timung pen than paklarpon lapen api Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya along anparta Chokiola angkang pregjam nimalongta troxi kebra troxi India Independence Day talondun. Chokiola Police tumpen lama pangjar derpi Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya tumpen jingrumsi procession dampon lapena pi Chokiola OC Ritupal senchua pen japonsi thengpia claim epon kopia potsi pai cekloni pai crepe porni katalon angkok mapulotangte British atumalong pen made British arideng pen methang adet India methang chari chalon long popu 1947 aningkan India det kejok longsi halaswa hut pen talon bombang bomsi pining surihni reng koira ke thom in koira pho pai cekluan ingdeng troxi kebra troxi choxi India Independence Day kadukavi India angkang sita talon porlo. Chokiola pen Anilson Rongpha report Northeast Karbi Live. Tangte pinya adun thu ar sigjit lapen akenang soda Abirta leno nang tonpen arju konikha Bharat adet adang pialong pachitondun si APCLC inquiry si number Borjan Constituency Committee Bormon lek therong along ta ingdeng troxi kebra troxi Independence Day katalondun. Lakha inquiry si Borjan Constituency ka parlo Bormon lek therong along ingdeng troxi kebra troxi Independence Day All Party Hill Leader Conference inquiry si Borjan Constituency Committee atumtak talon pon. Pai Cray Po pai cheklo da por pai troxi rachiti ma pormalom Bormon lek therong along APCLC inquiry si Borjan Constituency Committee atum chepatro pipon si Bharat adet adang pi ingdeng troxi kebra troxi Independence Day mesen pen talon dun. Labang suko talon along alo hi ka chitong dun lake Samson Teron Bokajan LA MIPU, lapet Riso Teron, Borjan APCLC MIPU, Joy Singh Langne, Bokajan LA Organization Secretary, Men Singh Timung, Borjan Constituency APCLC Secretary, lapen Tumalo Tirong PP, Women Wing Secretary, Dison Teron, Assistant Secretary, Sonsi Bangso Mayalong, Men Singh Timung Pen Cepahem Puponlo, Anparta MIPU Riso Teron Arideng Pensi Bharat Adet Alama Introponlo, Mate Pangjarponlo, Sonsi Arisang Hotum An National M Themalun Tame, Arona Tengpen Lunponlo. Lapen Lapuoke High Samson Teron Law Secretary Pensela Bangso Ingdeng Troxi Kebra Troxi Independence Day katalon alam Thirwada Tumaphan Thanponlo. Lapen APCLC Borjan Constituency Committee Tumaphan Tame Moke Bangji Langa Sengkan Tame Angkola Son katalon pon Thujia Phan Kabor I Ponanglang Pusi Inkoira isi Borjan APCLC Constituency Committee Tumaphan Pachini Tekang Son Sila Bangso Ingdeng Troxi Kebra Troxi Independence Day katalon Mesen Pen Pachun Ponlo. Troxi kebra troxi ke chok lo Independence se mate itum India tame emprek longar ni lo lasi pini laso pen pache tonsi nilitum tame talon lo nilitum pochot kali lo India angkang pilongan bangke pini bang talon pon reba state pin tame district pin tame lason lo lasi labang solong nilitum ki pudun kang tung mangalahan lo ahok lo tema itum India mate ilitum a country labang ke ilitum areng kelok pen itum joklok setame non ilitum Karbi Anglong mate itum a district di ilitum ta elong ridoko oposi hala bang ilitum non andami
long le lang state si tum hang bom lo article 244A Bharatcharia Ronalo long ke tok ko ka pi autonomous state lo lapen long le phelang lapen council long ilitum boreng ben chenglok development ason andami 6 scheduled labang so aron ben ilitum hanang nang panong pilo halatame sarkar atum non andami nang pachunpi eme media labang esi ning duglu atema ilitum constitution long ke tok lason hello je fundamental duties lapen fundamental rights bodo hini ke thak do fundamental rights po bangke citizen atum an mate nogrik atum an lo ile tum India ar lo ki do khai so khai pi atum an ar rights lo lake kilong nang ji aja kom ba ot lo laso long ben ile tum non he jong ile pulo 244A ke lake itum basic lo akenang sot nai lo la autonomous state bangke la pen itum chehang bom pen lo setame non andami itum hanang pipedet lo de la pen hinat itum fundamental duty pulo ko lang nam thuna duty pulote asai loge di ile tum la bangso asai ke claim ji kente ko mamar lo lake nogri ka tum det kalilo prime minister president of India chief justice governor pencheng lok chief minister antame a duty che claim nahi lasi hala fundamental duties along ke tok do point 1 along masi ke tok do সংবিধান mate constitution alam kroivek nei national anthem lapen national flag afar aman pinai tangde pini prime minister of India Narendra Modi di ile to makar iya hempre ke manang piloma nang pipi di asam long dason nak thalo chief minister tum itum hanang ki physically jakong si tum han kai ke ta kang thana so laplo de ile tum isi bangke ning duglu la se duty cheklem ke derlo onte hala bangso prime minister ta duty cheklem ke derlo de chief minister ta duty cheklem ke derlo lapen minister tum an parliament long ke tum anda duty cheklem ke derlo kopia po cheklem ke det pulo tangte hala bangso fundamental duties jitu Bharatcharia arona lualong ke tok ateng pen la tum kam claim pi pedelo itum hana kam nang claim pi pedelo hemprek nang pinang poken de itum phan duties putang de loke duties puda ke prime minister puta tok lorle haladak komania phan lason se claim nang tok lorle setame duties pulote te arpu ke do tum an mangke claim bek nang po lan lo ni depend ke jong dam ke sir holan nang tum flex along nang tum mane isi athim scan bondu la nation first always first po la so puthang nang li tum kupio ke mang mesla so teams ki bipon la bangke la India angkang pi ben se ke jong pona binongat ke nation first is always first mane ilitum adet jong si aprang si dolo potang te kai ke ta aprang si dopu athim ke jumesen jumipik la ben kroi da kroi memi seta non karbiang long context itum silang nam nang karbiang long ko poson si ilitum nation first is always first bitung ko pulo ke pun po athe pini arni Karbi tum ile tuma khaitum kisso ka chelang long lepen ki thia percentage do pik kang chir pen ki thia percentage do pik itum lakhaw ni lo ke charli long le a percentage itum do pik khangja la pen woreng ke long donde educated atum literate atum woreng ke long donde tuma phai do pik Bangalore akelo ang tanga chongda dom pen ki thi ke jangnang pinya hem nang chele long le to andet bodi to manadu tangte nation first is always first itum ko son itum ke mang ke pichun po de la pichunji pulo tangte non ke do boma government atum la pen public atum ta chirok tok pen dunang po la pen lanso takali non do boma government tum jongsi aning thir et mesen pulo tangte itum ke mang bang pichunang po hemprek article 244A autonomous state lo labang ke la pen tum council district ke chari jo phane tum 6 schedule aronang pilo ladang election kar jap voter list long men kache thap lapen lanso takali election ke pa 2000 kong conduct of election pulo lake lapen lason ta taksi voreng ado antame development ason do Karbi Anglong Borjan pen Amar Singh Be report Northeast Karbi Live tangte pinya adun thu ar sijit la pen akenang soda Abirta leno nang ton pen arjumoni tha Hamren rong supia long da troxy kebra troxy Independence Day katalon pon Jang Karbi Anglong hamren rong supi rong bong rong hang pachua klama long ingdeng
troksi ke bro troksi aphong bharat det ke jok ke longar ni ka talon pon bangso ka talon pon along manpeng ke doni jang Karbi Anglong hamren rong sopi DC Krishna Barua pen ke pathik tang alam the jai pon adun thu bangso lira chamalong man ke do ake hai rup sing teron inkoi number by thalang so MLA ke hai het sing rongphar socheng MAC ke hai sona sing terang OSD ward commissioner pen ongdung oradatum chitong dun si alira cham pipon Hamren pen Daniel Terang la pen Borson Terang report Northeast Karbi Lai. Tangte pinya adun thu RCG la pen akinang soda Abirta leno nang ton pen arjumanik tha. Greater Lahore Jan Bajar Committee atu mahin penta indeng troksi ke ro troksi dependence de katalon dun. Apai ceklo ni pai krepor ni indeng troksi ke bro troksi dependence dear ni pache tondun si Greater Lahore Jan Bajar Committee atum ta indeng troksi ke bro troksi dependence de katalon ponlo sonsia da por pai troksi ra chiti ma porpen GLBC mai phubi pul di so hin pensi India alama sitame ingthur ponlo la so long churab dun sibo rongpi Govind tok biatum churab dun si lama sitame mesen pen ingthur ponlo la son si pin yalom so por sitame chingwa chingsa jai mek sitame paman ponlo la so GLBC mai phu bipul ti so kachari pona mayalong alohi sar poman pen kachitong dun friend on wheels amai phu Abhijit Bhardach Hira Chatri SGB Sopon Bonuk GLBC GS Searching Terona tum chitong dun si ingdeng troksi ke troksi dependence day misen pachun ponlo Karbi Anglong Japra lang sopen Agustin Rongpa report Northeast Karbi Lai. Tangte pinya adun thu RCG la pen akinang soda Abirta leno nang ton pen arjumanik tha. Bharat adet adang pialong pachitong dunsi Saint Peter High School Siloni janalong indeng troksi ke bro troksi independence de katalon dun. Lakha ingkoi rapli diopani constituency ke parlo Sardoka Intiarong ST Peter High School Siloni janalong Bharat adedadang pialong pachetondun si ingdeng troksi ke bro troksi dependence de katalondun bangso mai ref father Biju principal Saint Peter High School Siloni jan pensi chepahem pupon alohi sar poman pen Mr. Roland Tiso School Managing Committee Secretary and Biodiversity Management Committee Chairman under Northeast Forest Range Siloni jan chitongdun si RD dojot lapen jumisen alam lo Charlie Usomara phan than paretekang an parta penang an lo Charlie Usomara pia potum chitongdun si ingdeng troksi ke bro troksi dependence de katalon along RD pidon Karbi Anglong Siloni jan pen Govind Tiso report Northeast Karbi Lai. Tangte pinya adun thu RCG la pen akinang soda Abirta leno nang ton pen arjumanik tha. Karbi Anglong Labor Union KALU District Committee atum penta ingdeng troksi ke bro troksi ke chok independence de ka arni katalon pon. Pai ceklo ni pai krepor ni det pi ke chok arni mate troksi ke bra troksi ke chok independence day arni difu birla KALU tum pen ta methang sai hemalong talondun jai me ka teng pen Adap porphai trok det piala makang trupadopon alo hiamen pen labor board chairman Karbi Anglong Tramas Council crossing timung lapen maipu mensing rongpi konchung bang rising mulik Chandra rongpi district committee president Longsing Kramsa boardwell chokbi anparta members Bidya Singh rongpi Bidro Singh tokbi Jona Singh Teron Renukaing tipia tumta chitongdut anparta halapu cultural trop konchung bang Robina Ingling pilaben retain tipi ke Japon pen Karbi khailon jerstame parjupon Karbi Anglong Difu pen Pradip Rongpa report Northeast Karbi Lai. Tang pini prime time Abirta la puan se kang toniklo kadu ka ve phanta kurbang thu la pen to me thakme kardom